Apni khan sob ke good morning. Aji bujur la khobor koi dibo bola ase. Etu tu bishi kopal bia hua log pa huni bole pari ase. Dimapur te ekjon manu ke hit and run case te para mari kena morai di kena ase koi. Dimapur police khan para koa la hisab te etu 8 of May te hoi kena ase na koa ase. Police la report hisab te koa ase, duita thing thake la gari ke ekta unknown gari ase koi, ki la gari para ase etu najane koa ase. Ena para mari di kena ase koi. Near DMC toll tax Purana Bazar Dimapur te para ase koa ase, aru etu rati 9 baji par hoina 10 baji hobole phale nishina 8 of May te hoi kena ase ena koa ase. Etu duita thing thake la gari te tu tinjon manu bohina thakishe ena koa ase. Driver aru second pillion rider, etu kuntu tinjon manu bohi bike te eneka hobo pari ase. Tu driver aru last wala tai jun tu bishi bia para jakham pai kena ase ena koa ase, matha khan te ena koa ase. Aru middle te boha eneka manu tu choto moto hi jakham pai na thakishe koa ase. Hoile bi chakali Tuesday te etu driver tu hoile jakham hoa para tai tu etu ek din jakham hoa laga para tu hoile muri jaise ena koa ase. Etu la connection te case registered kuri kena ase ena koa ase. Hoile bi kun para ase etu tu janibo pare na koa ase. Aru ekta bishi shocking laga etu nishina la tu moikhan Nagaland te bishi kamti khobor huni thaki. Aru etu tu Zeliangrong Colony Tobi Nala Dimapur te hoi kena ase koi. Ekjon 25 years laga maiki student ase koi, tai ke tu hoile ekjon manu para male friend koa ase, mota laga friend koa ase, eneka para bunduk para mari kena morai di kena ase koi. Dimapur police khan para koa la hisab te etu victim muria maiki tu Supo P ase ena koa ase. Tai tu hoile Unity College Dimapur te final year student ase ena koa ase. Aru tai ke morai dia manu tu Thingyu KM koina 36 years laga ase koi. NSCN Kango group laga deputy kilonser ase koa ase tai ke morai dia manu tu. Aru etu accused kun para morai dishe etu manu para tu hoile tai ke mari kena jakham pa piche te Faith Hospital te loi kena ahi kena ase koi. Hoile bi etu jakham pa para etu maiki tu muri jai kena ase ena police khan para koa ase. Etu la connection te etu morai dia manu aru tai laga bodyguard ekjon koina arrest kurishe koa ase. Aru tai jon logote bunduk thakia, bunduk, guli, pistol etu khan bi arrest kurishe ena koa ase. Aru etu la connection te case registered kuri kena ase ena koi ase. Aru etu la opor te Khiamniungan Students Union headquarter Noklak para condemn kuri ase. Aru tahan para koa ase, aji etu laga society te etu nishina laga act tu hoile acceptable nahoi ena koa ase. Aru galat kura khan ke tu saza dibo lage loi hisab te, aru etu manu accused kun para morai dishe tai ke bail na dibo lage ena students khan para koi ase. Report hisab te koa ase, Manipur te kuntu bishi dangor jhamela jaise, tate itya halat tu olop bhal hoi ase ena koa ase. Aru jagali tu hoile 11 districts te nishina curfew tu hoile relax kuri dishe ena koa ase. Jagali Nagaland government para CSOs aru hohos khan logote loina consultative meeting loishe, tate oil aru gas exploration laga production la opor te kotha kurishe koa ase. Tu Nagaland government para koishe koa ase, aji tak tu tahan para etu oil aru gas exploration production nimite MOU sign kura nai koa ase. Kotha tu kura laga tu moikhan hunishe, hoile bi tahan aji tak tu sign kura nai ena koa ase. Particularly DAB, kuntu Disturbed Area Belt koi, Assam aru moikhan Nagaland la border te etu jaga te laga koa ase. Legislators khan para koishe koa ase, jagali meeting tu hoile fruitful discussions thakishe ena koa ase. Aru government para bi alag alag etu constructive opinions khan, suggestions khan, etu khan laga leaders khan para kola tahan welcome kurishe, huni loishe ena koa ase. Apple laga co-founder para tu hoile koa ase, aji dunia pura te artificial intelligence, AI la opor te bishi charcha kuri ase. Hoile bi tai koa ase, hoi etu AI para tu hoile bishi had tak manu laga job chini lobo pare. Hoile bi manu ke tu replace kuribo na pare, budli kuribo na pare ena koise. Kile mane AI, artificial intelligence tu tai emotion nai ena koi ase. Moikhan manu nishina mon dukh hobole bhabana moikhan etu nishina tu tai nai, alag sob kuribo pare hoile bi. Etu para manu ke tu kile bi tai replace kuribo, budli kuribo na paribo ena koa ase. Petroleum Ministry para tu hoile jagali koa ase, kuntu government laga panel para India te by 2027 diesel laga char thing thakila gari khan tu bon kuribo lage koina suggestions dishe. Etu ke Senate para approve kura nai, nahole accept kura nai ena koa ase. Jagali 9th of May te kuntu Russia para Victory Day koina mani thake, etu poila Soviet Union para Nazi Germany ke defeat kura laga din. Etu din te Poland te Russian envoy laga rasta gate pura tu hoile Ukrainian laga flag para bon kuri dishe ena koa ase. Jagali Bihar te duijon maiki tu morning walk jai thakila, phujur te kuntu hawa khabole jai thake, ena jai time te ekta truck bishi gari dangor para tahan tai jun la piche te para mari kena morai di kena ase ena koa ase. Etu nishina la incident tu India te bishi hoi thake. Moikhan Nagaland te bi ja sal bi ena koa la khobor hunise. Etu para gari rasta te berai time te bi moikhan bishi side kurina, hushiar kurina sai kena berabole zarurat ase. Etu la opor te moi apni ke ek din age te bi koi dise, dunia laga mashur footballer Lionel Messi tu 3300 crore ek saal te pabole laga deal hisab te Saudi Arabia te jabole nishina ase ena koi ase koa tu. Etu laga deal tu le hoise ena koa ase report ekta hisab te. Hoile bi etu kiman ta hosa ase kobo napare. Aro etu Lionel Messi bi etu bar Saudi Arabia te jaise koa tu khobor tu hunise, tai malik para khud koise. Hoile bi tai para etu kura la tu koa nai. To etu kiman ta hosa hobo kobo napare. Hoile bi etia hisab te ena khobor ahi ase. Etu tai para deal tu sign kurise hoile dunia te sobse poisa bishi para sign kura tu tai hoi jabo. Etia Cristiano Ronaldo tu le Saudi Arabia te jaise tai bi. To 1760 crore ek saal te etu hisab te tai la deal tu ase. Police khan para Gurugram te ja 3 mohina bhitor te thakila para 30 fake hospitals khan tu hoile busted kurise koa ase. Misha mishi laga hospitals khan tu hoile busted kurise koa ase. Aro tate doctors khan bi misha mishi laga degree khan thik nathakina ena manu para tahan para deliveries khan bi kuri kena thaki kena ase koi. Operation khan tak bi kuri thaki kena ase ena koa ase. Jali phujur te Madhya Pradesh laga ekta bus accident hua te para manu mura tu 22 tak uthise koa ase. Madhya Pradesh laga Prime Minister para mura la khata khan lote 2 lakh 2 lakh dibole announce kuri dise koa ase. Jali purana laga Pakistan Prime Minister Imran Khan ke tu hoile arrest kurise. Tai ke koa nishina corruption laga charges thakise. Moi poila para bi koi dina ase, tai logote ki ki charges thali kena ase. To apni khan video te dikhibo para tu etu jali tai ke arrest kura laga video ase. Election Commission of India para koa ase, Karnataka te election laga age te tahan para poisa khan eneka seize kura tu hoile 375 crore laga dam nishina seize kurise ena koa ase. China la Foreign Minister para tu hoile koa ase, US takhan namilia tu hoile alag alag waja bi bishi ase hoile bi Taiwan laga issue opor te US para thik handle nakura nimite ase ena koa ase. Etu para etu ke correct kuribi ena koa ase. Taiwan tu koa nishina China para tu takhan laga hi ase, takhan laga country hi ase eneka mani jai. Hoile bi Taiwan tu independent country ase eneka tahan para tu mane. Aro alag countries khan para bi eneka mane. To eneka te US para bi full support kure Taiwan ke. Etu nimite koa ase, US para etu Taiwan la issue para handle kura ke bhal para kuribi ena koa ase. Cyberabad police khan para tu hoile koa ase, apni etu screenshot te number dikhibo para. Etu nishina international calls khan WhatsApp te para kura laga, etu khan pick up nakuribi, etu khan ke respond nakuribi koa ase. Etu khan scam ase ena koa ase. Madhya Pradesh laga Morena te kuntu choi jun khanda manu, ekta ghor laga choi jun manu ke bunduk para mari kena morai dise koise. Etu purana la dushmani jhamla te para moi apni ke koi dise ja hafta te. Etu la connection te jali tak duijon manu ke arrest kurise koa ase. Aro Serbia te kuntu duita repeat repeat mass shootings hoise, etu piche te jali bishi Serbians khan tu hoile silent march loise ena koa ase. Aji phujur la khobor eman thakise, moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.